mba'éichapa ryke'y, mba'éichapa jaime joaitemi hína, péina ñaime jeýma penendive ko tembiapo, peikuaáma oĩ hína mba'éichapa péa héra. Mba'éicha héra ko ñane programami péa? Pe ka'arykue porã ñaikũmbýva hína. Ka'ay ha torã! Maiteípa ryke'y Roed Emilio Vázquez penemyangekói jeýma péa ko tembiapópe hína. Ára ha ára jejapo ajahávo ñame'ẽ ñande aguyje jague. Ñandejára ha'e ñande apohare ome'ẽ ñande tekovete, tesãi ha Maimína hína, jaháma chue edición número 41 de Ka'ay ha Tora. Mba'etekóigo ja'e chue, 30 jahupytyse va'ekue. Ha péina, jaha jeýma hese. Edición número este 41 upéicha Ivatamína. Pya'etéiko jaha hese. Ah, bueno, este, ñaime Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, ñaime Radio WhatsApp-pe. Sí, ipápe atu jag̃uahẽ opáipi avei. Oñatõi'íntema la icelular hikuái ha ja ohendúma Ka'ay ha Tora hína. Sí, Radio WhatsApp rupive, Ka'ay ha Tora, Roed Emilio Vázquez nemoirũ. Ha'etéma. Aguyje, Pastor Sergio. Mba'etekóiva angirũ hína, mba'eteko ñande syva ry'a ja cuarenta árima jahávo la ñande rembiapópe, 41 ema, jahupytyséta 50 ma. Ha'e ko myapesãi ohóvo hína ñane rembiapo avei tembiapo Facebook rupive, Congregación Betel-pe aike arã ejapo amistad upépe topaséramo ñane rembiapo ha hetave mba'e emaña hag̃ua upépe. Avei pe video ehechakue ohecháta la inúmero de teléfono. Ha avei oĩ upépe más 595 985 162 975 ha'éva hína Ka'ay ha Torá ndive ñemoĩ hag̃ua en contacto. En contacto he'írõ la iñe'ẽkuaaséva. Mba'éiko la oikóva ma'ẽna namoĩringo la contacto-pe ra'e he'i la omañakãnga la hapichápe la vehículo peteĩ la osẽ ramóvo guare la camión ni Toyota peikuaágui umi yma umi de hierro vechápa nde en el año 30 guare teĩ arriba opara ou hapykuévo mba'éiko la oikóva ha ndakatuvéi noarrankavéi chupe noarrankavéi chupe omañaka. Ohupi hikuái la arrivápe, ombouji jey, ohupi jey, no hay caso, no arrancamo'ãi, ikangypáma lo mitã. Peichaháinte omaña la icontacto re la chofer. Ma'ẽna he'i la che contacto-gui osẽ namoĩri ra'e he'i. Mba'éicha piko, mba'éicha piko arrancáta che camión tujápe. Mboyve oiko jupi oguejy la arriba ikangypa hesa oimévango ombo'ise chupe hikuái. Nomopéango contacto, aja ñemongeta hag̃ua hína, ni peimo'ã guañakáta meme la camión. Hablando, a mi ñane hermano camionero kuéra oĩva Chile-gui hína, oime ojepytaso upépe hikuái. No, yma guareteíma upe he'ígui. Japukami hag̃ua nde óga. Bueno, mba'éiko Sí, mate y Torá en YouTube. Sí, ha'etéma. Estudio Bíblico en Guaraní. Ha ndaipóriti ótro hína kuri, ndaikuaái ko'ág̃a ndahekavéi, yma aheka ha ndatopái, ko'ág̃a péi aheka jey ha atopa ñane mba'e, ande ka'ay ha Toránte, ndaipóriti ótro kuri, ndaikuaái ko kuehe, kuehe ambuépipa ndoapareséima ótrora. Oĩetéma. Este, bueno, jaikétavo capítulo 2 de Gálatas-pe. Mba'e, igusto peẽ la contacto hína yo. Anína los camioneros ág̃a napemoĩ la contacto ahí. Sí, capítulo 2 jaikéta. Pero upearã ryke'y, péa ko capítulo 2 ha amoite ojepytaso 5 peve. Ñañe'ẽro'óta la ley ha la obra de la ley, umi ani peñekonfundipa che hína, pejesareapa hína ti. Ha upépe jaike mbogue ajapose peteĩ introducción, ajapose peteĩ ñe'ẽ ambue'imi jaike mbogue upépe. Ha añe'ẽse péa ko obra de la ley rehegua ha ame'ẽse peẽme. areko dos, tres documento areko. Ko'ag̃aite. Arekovéta hína, pero tres, ko'ã tres-pe ja ome'ẽteíma la ikatu hag̃uáicha jadiferencia pono ñanekonfundi, pono ñandesarea ko estudio de Gálatas. Ñañemoarandukase pe Gálatas-pe, peichaháinte jatopa Pablo he'i la ley he'ive, obras de la ley he'i, la ley, la obra de la ley, pe amo aja. Ha pe mba'e la oiko ave aja. Ñaimo'ã ñande la ley de Moisés o la ley de la Torá, los diez mandamientos umíare la he'i hína ha ñaimo'ã opotipáma aja. Entonces jajapo kuri jaháo ha che aexplica moõi ha ontendéma lo mitã oho. Ha oĩ ojeruréva che documento. Aparte de la el apóstol Pablo he'ía, pa oĩ jey la documento la ikatu arãichagua jaheka ha jalee jey. Imagina lo mitã. Che amo último pe che, ko che ka'aýicha Amo último pe ya hasta el zumo hína ya oipyte lo mitã. Hasta el zumo no chegui hína. Ha ñame'ẽma py la cita bíblica unos cuantos hetaiteíma ñame'ẽ. Ha jarrepeti ha jarrepeti ma ko lo mitã oikuaaparóngoma de memoria ha ko'ág̃a ojeure ñandéve hikuái documento ndaha'éi katuete la oĩva la Biblia-pe sino ogarantía ñande la Añetetehávepa oĩpa pe upe léi raka'e aja. Ha por estudios histórico o mba'éichaiko upéva arqueológico ngo hína pe oheka hikuái pe ojo'o yvyguýpe oheka prueba evidencia hikuái ha otopámi ymaguare letra, kambuchi, nambre ere ere ha ohecha ostudia hese hikuái ha otopa mba'e tiempo guaréva. Ha la umía apytévi, entre umi estudio histórico apytévi piko este jarekóne prueba. Che guareko ave este ambohasáta peẽme tréipi. Capaz peẽ pepilláta histórico-pa, arqueológico-pa o mba'e lo que sí que pehekáta ha petopáta. Oĩ, oĩ la documento ryke'y. Ja jaikéta péa jahendu péa ko documento'i ko lectura péa ha upéi katu jaestudia hag̃ua jaikéta capítulo 2-pe ág̃a otro otro upéva ja otra edición-ma por lo menos upévape ja 40 42-pe mba'étama hína. Ha entonces pejapysaka porãke ryke'y pero jantende porã hag̃ua péa ko mba'e la obra de la ley. Ha ha'éta peẽme peteĩ kósa, upe tradición oral de los padres oĩva pe Bíbliape hína, pe apóstol Pablo he'i va'ekue ñande kokueheve, ombo'e hague chupe hikuái, upéva la misma kósante aĩ hína. Upéva ndaha'éi ótro apárte jeýma, el mísmo jeýnte opa oĩ. Dentro de la, de las obras de la ley aja, oĩ unos cuantos, unas cuantas enseñanzas noĩri a la ley de Moisés-pe. Ha upéva héra avei este ley oral o tradiciones de los padres, obras de la ley oje'e chupe avei. Así es que aníke ñanemoesatina, péva ndaha'éi ndorekói nada que ver la ley de Moisés-ndi o la Torá-ndi o los diez mandamientos umíandi aja. La ani ág̃a ja'éti el mismoha, no, no, no. La ley de Moisés, Yahweh ome'ẽ'akue Moisés-pe, Ha pakoti rabino oĩ onumera ha ha'e otopa oreko hague 613 mandamiento. Ha la hora de la ley yo pe che disculpa la che tavy apyte ro'ópe pero más de mil oreko che. Ndaikuaái la exactamente mboýpa. Se me escapó ese detalle che'ingo iñe'ẽkuaase. Pero hetaiteive más de 600 oreko la hora de la ley. Pa ikatu voi jaheka ñandéntema upe rire, po la importantekuete ame'ẽta peẽme. Hetave, no. 613 ko la upéva upe rabino onumera la mandamientos de la Torá. La Yahweh ome'ẽ va'ekue la Moiséspe. Bueno, pero ha'ekuéra ojapo jey aparte la ley oral o la ley de los padres, o tradición de los padres, o famosa obra de la ley. Upéva ndaha'éi 613 te orekóva, upéva oreko hetaiteive, más de 613 ha más de 1000 oime oreko hína. Mba'ére? Porque ha'ekuéra ombojo'apypa jeývy, onohẽ pe ley de Moisés-gui la icálculo, ha péva ko primera ley he'ise tal cosa, tal cosa, tal cosa, ha pa, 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 ombojo'apy jey chupe. Ápe la chava eguarda hag̃ua, péa jajapo va'erã, péa, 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 péa. De tanto que ha'ekuéra opractica upe ojapo chugui costumbre-pe ojapo chugui ley. Pero upéva noĩri la Torápe, no. He'i la Oñenega. No, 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 no. Oĩma. Este, jamañamína ryke'y ja'arranka hag̃ua péva ha ñantende hag̃ua hína pe obra de la ley-kuéra, tradiciones orales, tradiciones de los padres, ley oral. Mba'e he'i la Yahweh ontrega guare Moisés-pe la ã ley-kuéra la Torá. Ha ja'éna chupe la 613 mandamiento ome'ẽ guare chupe. Ñantende, jadiferenciave hag̃ua ánga la umi ótro. Mba'e he'i chupe? Jamañamína pe, pe ajaarrankáta, ajaarrankáta ko'ã versículo bíblico-pe ha upéi atu aleéta peẽme la documento hína, ñantende hag̃ua teko péva hína. Ani pemo'ã ñemboteólogo se jeýva, no, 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 no. Ápe emañami, Deuteronomio 12:32-pe. He'i upépe, Ejehesarekóta rejapopaite hag̃ua la che amandáva ndéve, aníkena upe che amanda'akue nde leikuérape embojoapýti ni upe che amanda'akue nde léigui renuhẽ mba'evéti. Ejochĩu. Mba'e? Karai ñe'ẽpe. Cuidarás de hacer todo lo que yo te mando, no añadirás a ello ni de ello quitarás. Tuk. Héẽ. Ma'ẽmína, péape oskrivi va'ekue Apocalipsis upéicha he'i ahí pe ultimoitépe aja. Aníkena ñanohẽ ni ñambojoapy he'i ahí ha'e. Ma'ẽmína oho ojepytaso Apocalipsis-pe. Péro péa Yahweh he'i va'ekue Moshe, Moisés-pe. Animo'ãke, péa la léi. Péa ko cantidad de léi che ame'ẽ ha ñamoĩ chupe la pe he'i haguéicha pe rabino oĩ 613. Bueno, aníkena pe 613 ári emoĩvéti, ni aníke ko 613-gui renuhẽti. Porque upépe ja, upépe ja hendýtama nendie. Ja. Péa la mandamiento ha ja. Ome'ẽakue este Yahweh Móishépe. Pehendu porãva hína. Deuteronomio 27, 26. Jahajey 27, 26. Ho'a ne angaipa araka'eve ára ha ára peve maymáva ndojapóiva ko'ã ñe'ẽ oĩva che léipe, ha péicha eréta enterovéva péva ko tavaguápe. Iachey, mba'e? Maldito el que no confirmare la palabra de esta ley para hacerla, y dirá todo, y dirá todo el pueblo, Amén. Héẽ. Ma'ẽmína, maldición guýpe oĩta enterovetéva nokonfirmáiva ko'ã che mandamiento ame'ẽva ha ndojapóiva. Okonfirma va'erã pe ojapópe, con la obra hay que confirmar estos mandamientos. De nada sirve creer nomás y no hacer nada, ya. Entonces, he'i maymáva ndojapóiva. Mba'etekóta oĩ alguno onegáva hína. No, péa, péa ndojejapo, no, péa opotipáma, péa ndovaléi, mba'e he'i ave maldito, péa oĩta hi'ári ti maldición. ¿Cuál sería la peor maldición de, del ser humano el, el día del juicio, ir en el fuego eterno allá? Péa la peor maldición. Donde rikúve. Ha así es que ya, jahecháma hína. Ha entonces la obra de la ley ha la este eh, ley oral o, o tradiciones de los padres, de los fariseos, de los judíos, eh, ñande ja, jatopáramo hetaitei mba'e ha'ekuéra ombojoapy upéve kuri ha ja. Ha mba'e he'i chupekuéra Yahweh, aníke pembojoapýti, aníke penuhẽti, eh, ha aníke peñembotavy gua'u napekumplíri ai, ha ke hendýta penendie. Mba'ekuéra, mba'e ha'ekuéra ojapo, mba'e tio he'i chupekuéra Yahshua pe Marcos capítulo 7 versículo 6, 7 en adelante. Eh, peẽ peinvalida la mandamiento de Yahweh, ha pemoĩ por obra mandamiento y tradiciones de hombres. Na'ápe. Hmm, ápe oguereko. Mba'e ha'ekuéra la diligencia ra'e? Obra de la ley. Hmm. Mba'e Pablo opractica va'ekue oconoce ojerrevela mbogue chupe Yahoshua HaMashiach? Obra de la ley. Ha'e he'i, ha'e oĩ, claramente he'i kuri aja. Che chembo'e va'ekue fulano de tal, Gamaliel, he'i, che celoso, he'i, porque che antende hetaiteive chupekuéra la ore leikuéra, la ley farisaica, he'i la, mba'e tio he'i, la, las tradiciones de los padres, de nuestros padres, he'i ha'e ja. La ley oral, la ley, la obra de la ley re he'i no. Pero upéva ha'e ohejáma he'i. Jeha obra de la ley-gui, solamente ocumpli la ijáva chupe upe 613 apytépe que es la ley de Moisés, aja. Oĩetéma. Mba'éiko ave Eh, qué pea che. No, ha, pérango ajapo peteĩ pequeña introducción ñantende hag̃ua la kóa ko lectura ajapóta. Ko'ág̃a aleéta ñande mba'épa he'i la péa ko documento de la obra de la ley. Documento péa. Ha he'i la obra de la ley oĩha peteĩ documento tratado rabínico hérava Biblical Archaeologic Review, ehendúva. Tratado rabínico Biblical Archaeology Review, eheka hag̃ua la ne internet-pe. Edición número 1994, volumen 20, número 6, página 52 al 61. Ehendúpa porãva hína. He'i ko'ápe, péa ko documento he'i, habla de la primera traducción del Tratado de las Obras de la Ley Rabínica. Mba'e he'i? Habla de la primera traducción del Tratado de las Obras de la Ley Rabínica. Ápe jareko ti documento lekaja. Ápe eanota ñande. Ehechase la documento moõpa oĩ. Péa ko libro ehekáta ñande. Internet-pe, eike la Google-pe ha emoĩ chupe upépe la upe téra ha'e nde. Tratado Rabínico Biblical Archaeology Review, edición número 1994, volumen 20, número 6, página 52-61. Ha upépe etopáta ha oexplika ndéve la obra de la ley mba'éapa. Puku che, puku upéva. Eh. Upépe he'i ke ojetradusi hague pe ja pe ág̃a oĩva hebreo ñe'ẽme kuri ha ko'ág̃a oúma ñande ojetradusíma entéro ñe'ẽme hína. Ñande ikatúma jatopa España ñe'ẽme, guaranípe ndetopamo'ãi. Péro español-pe etopáta. Péva ko'ã obra de la ley rabínica ojetopa raka'e pe ojehai'akue kuatiañe'ẽkuéra apytépe amo Mar Muerto pe itakuápe, en la cueva del Mar Muerto, entre los manuscritos, he'i, en 1948. Hecháva hína. Upépe ojetopa raka'e 1948. Ojetopa va'ekue peteĩ peteĩ cueva-pe hetaiterei rollo de, de libro muy antiguo, escrito muy antiguo de la escritura bíblica. Ha upéva apytépe ojetopa la obra de la ley. Ha upépe ojehecharamo oñemondyipa lo mitã péa mbora'e la apóstol Pablo he'i aja. Mba'éiko ra'e péva ha oñepyrũ lo mitãpe hesakãve upépe. Ha jamoĩna chupe la ko'ã tĩ hallazgo como que la oĩ la Cerro Kuápe ha mba'e ñamoĩ chupe la arqueológico mba'éne hína aja. Pero pehekánte, pehekapaite oĩmbaite ko'ã pe peheka pe Google-pe peikéta. Pemoĩta manuscrito del Mar Muerto o Qumran, pemoĩ péicha ha oapareséta peẽme. Péve pehekáta. Pehecháta ciertoha la ha'éva peẽme, ndañe'ẽreíriha. Ha entonces péa ko había sido péa ko conjunto, o sea, péa ko libro de obra de la ley rabínica ojetopa akue umi manuscrito apytépe, ko 1948-pe. He'i péa ha'eha peteĩ conjunto de tradición oral judía, he'i. Mba'éa? Conjunto de tradición oral judía. Conjunto de, péa, upépe oĩmbaite la icostumbre, la iley kuéra umi judío raka'e la ojapóva. Que tiene como contenido, he'i, ritos, leyes, costumbres, hecha, que era solo para los judíos. Ha ha'ekuéra upéva ombo'e umi mba'éa Pablo ra'e la oho guare Galacia-pe era umi judío-kuéra oĩ'akue upéipi a la isinagoga-pe ombo'e hína. Justamente ko'ã mba'e ombo'e. Ha ha'e oho he'i chupekuéra, no. Por la escritura ahechakáta peẽme he'i chupe. Ndaha'eiha péicha. Por la escritura, la Toraite oipuru. Ndaipóri upépe he'i. Ndaipóri la Torápengo ndaipóri ni una parte he'ihápe la la ha'ekuéra ombo'éva la ley como rito y costumbre como leyes omoĩva'ekue ha'ekuéra la ombojoapyva'ekue. Ndetopamo'ãi porque ha'ekuéra ombojoapy ndéve. Héẽ. Entonces upéva he'i upéva ko documento upéva la o upévape oĩ upéva ko kua ko material peẽ pehekárõ petopáta upépe aja. Mba'épa la ha upépe he'i péva ko tratado rabínico Biblical Archaeology Review he'i. Edición número 1994, volumen 20, número 6, página 52 al 61 pe he'i. Pépe he'i omombe'u nde mba'éapa la obra de la ley he'i, ko ojetopa va'ekue pe cueva Qumran-pe, Mar Muerto, 1948 había sido he'i peteĩ conjunto de tradición oral judía he'i, oreko va'ekue la irrito-kuéra, osea la mba'éichapa ojapo va'erã ha'ekuéra la oñemopotĩ hag̃ua, ipuro hag̃ua, mba'éicha ojohéi arã la hembipurukuéra pono iñimpuro pe amo aja. Ha ileikuéra avei, mba'eichagua léipa ha'ekuéra ombojoapy jey va'ekue aparte la oĩ la Torápe. Ha la icostumbrekuéra aja, mba'éichapa umía, mba'éichapa ha'ekuéra ogueraha umía, mba'éichapa ojapo, mba'e féchapa, mba'éichapa aja. Ha upépe la oike hína la umi ja'e va'ekue, amo tove otro audiope ja'e nde natura'e upéva. Héẽ, pe otapárã hesakuéra oñembo'e hag̃ua omoĩ'arã do tataindy Sabápe, sí o sí orekuárã pan, umiakuéra. Ryguasu ombo'árõ viernes ka'arukuéra, umía ndo'uvéima, moõivi umía no, pan ndoipói la Torápe aja. Upémo he'i upévare la péva ko libro, péva ko documento he'i omombe'u nde mba'épa hína la obra de la ley aja. Esta obra de la ley, he'i, fue elevado por los judíos como el mismo valor que la Torá, he'i, atamína. Ha'ekuéra omoĩ el mismo, he'i, péva igualito, he'i la ley de Moisés, he'i. Pe 613 mandamiento ome'ẽ va'ekue ja'e chupe, la Yahweh la umi pueblo de Israel-pe Moisés-pe ontrega va'ekue. Bueno, péva ko ñande ley jajapóva ko'ág̃a péva el mismoitéta, he'i. No, porque rabino he'ígui. Entonces lo mitã orovia, porque rabino he'i. Mba'e he'i ra'e Yahshua-pe? Moõ tio mba'e jalee ra'e pe mba'epáte tiko ra'e he'i hag̃ua Yahshua ha'ekuéra ombo'érõ la ley de Moisés pehendu ha pejapo he'i, péro la ha'ekuéra oipotaháicha pejapo ha'ekuéra ojapoháicha ke ani, pórke ni ha'ekuéra ndaikatúi ojapo he'i. Upe Mateo 23 máicha oĩva, capítulo 3 en adelante. Upépe jatopáta hína kuri upéva. Entonces, ña ñañeme'ẽma hína en cuenta ha ja Yahshua mismo oĩ ndoapoyái hetaitei mba'e péva ko oĩva dentro de la obra de la ley raka'e, la iley oral kuéra. Porque heta mba'éma oĩ ocontradecía la Torápe. Ha upéva la omombe'úva hína péva ko documento oexplica ñandéve porque ha'ekuéra opilla ha ojetraducírõ guare ha'ekuéra ja oanotáma más o menos opilla mba'épa la oikuaa. Mba'e reheguápa pe obra de la ley ra'e. He'i que omoĩ hague hikuái el mismo valor que la Torá heguatamína. Pero sin embargo ojavypaite. Mboyve ha upéva upéva ja hetaiterei veces oĩ ja'ékuri pero ko'ã ko'ág̃a jarekóma documento-gui, ko'ã documento rupi lo mitã ja opayvétama. Actualmente he'i, está disponible este tratado de las obras de la ley. Ko'ág̃a peve oĩ hína disponible he'i. En su traducción al español, ha ápe oĩ español-pe, ikatu jatopa. Y están catalogados o agrupados en códigos, ha ápe oĩma en código ahí. Tales como, péa la otro documento. Pe primer documento aja ápe kóa ko Tratado Rabínico Biblical Archaeologic Review, edición noviembre 1994, volumen 20, número 6, página 52 al 61. Pe ame'ẽma peẽme peteĩ documento oexplica hag̃ua ñande mba'épa he'ise la obra de la ley. Pues jarekóma peteĩ documento que ha'ekuéra otopa va'ekue pe cueva de Qumran Mar Muerto-pe, 1948-pe, ojetopa ra'e la péva ko documento de obra de la ley apartete oity libro. Ha upéi ko'ág̃a ome'ẽ jey ñande otro documento, péa otro documento lo mitã, péape ñande jaheka rãi ha ñamoĩ ñande Google-pe, pe anotáta péa, péa ko documento. 4QMMT, pemoĩta número 4, peteĩ letra Q mayúscula, M mayúscula, M mayúscula ha peteĩ letra T. Ha upépe oaparesétama peẽme la obra de la ley que practicaban los judíos. Ha upépe oexplikáta ndéve. Péva documento número 2. Pépe etopáta la ijestructura, la icontenido, la iñinstrucciones. Documento número 3. 4QMMTA. 4QMMT A. Upéi otro documento, 4QMMTV. Ha otro documento. Ha péi otro, otro emoĩ jeýta. 4 Q M M T C. Eh, péa otro documento. Mm. Pépe jame'ẽma ndéve jey otro. Ha péape etopáta la leikuéra ha'ekuéra mba'éichapa odiscuti va'ekue entre rabino ha'ekuéra ni ha'ekuéra noñontendéi heta punto. Péi og̃uahẽtĩ acuerdo, bueno, ha péa, péa péicha jajapóta, péa amóicha jajapóta, péa ko léi ja, léi jamoĩta ha péa ojejaporã. Ah. Otro, este, péa número 3 ko documento péa. Jahechami, 1, 4 Q M M T, 2, héẽ, 3 péa ko ame'ẽva peẽme, 4 Q M M T A, B y C. Número 4, ma'ẽmína la documento hetaha jareko hína. Péa pehekátante avei. 4 Q M M T 394. Péape, péa iformaletei ahí la oexplica lája. Péape oexplikáta nde la obra de la ley, la pe Biblia-pe oĩva mba'épa he'ise. La pe apóstol Pablo odenuncia va'ekue ha Yahshua odenuncia va'ekue. 4 Q M M T 394 péa, péa otro, pe otro documento jeýpe. No, ha pe'ãngo ekorrobora hag̃ua, ko'ãngo epilla hag̃ua la upe primero ame'ẽakue nde, 4 Q M M T ciertoha. Ha'e nde upe rire kuri 4 Q M M T A B y C. 4 Q M M T B, 4 Q M M T C. Péicha emoĩ ha oaparesepaite, oĩmbaite che angete arrevisa jey. Eh. Angete che arrevisa jey ha oĩguiti. Anichéne la justo nde revisa ha ja opa jeýtama. Ha upéi otro 4 Q M M T 394 ha upépe he'ipaite, oexplikapaitétama nde la ilajakuéra, la icostumbre, mba'épa la obra de la ley ra'e. Ha mba'érepa la apóstol Pablo ra'e he'i que la obra de la ley-pe ndajejejustifikamo'ãi, no hay caso. Péva ogueru ñande maldición he'i, porque ñasẽ la ley de la Torágui he'íngo pe Gálatas 3:10-pe tio oĩna kua. Oĩetéma hína. A ver, otro documento. Péa informal cha. Péa oĩ, angete ahecha oĩguitei ahí. La libro entero ame'ẽta, ame'ẽta peẽme la mávapa oscribí akue kóa ko documento ha la ilibro entero. Ha péva, péva documento mbovyháma hína ame'ẽ peẽme. Número uno, número dos, número tres, número cuatro. Péva documento número cinco. Tres mínte ame'ẽse kuri, péva último ame'ẽmbáta. Pehendumi péva. Otro documento que habla acerca de la obra de la ley, he'i. Oĩ otro documento jey, he'i. Oñe'ẽ la obra de la ley rehegua, he'i. Eh. Es el del escritor e historiador Flavio Josefo. Eh, péva peteĩ ohai va'ekue umi mba'e eh, ohecha va'ekue ha oiko va'ekue pe itiémpope, ha héra Flavio Josefo, ohai. Oikóvagui ha'e ohaipaite umi kósa importante guive historia. Ha'e ohaipaite raka'e. Ha péa he'i en su escrito Antigüedades Judías, pehendúva, eanotáke, mba'éicha héra la ilívro Antigüedades Judías, oĩ, angete che ahecha oĩ hína kuri. Internet-pe oĩ, Google-pe emoĩ. Antigüedades Judías, Flavio Josefo emoĩ ha upépe ndacheroviáirõ. Libro 13, sección 10, versículo 6. Hendúpa moõpa hekáta hína. Libro 13, sección 10, versículo 6-pe. Péa he'i ko información jatopa pype ha'e hína más o menos ojehai nera'e he'i pe año 57 en adelante, henonde gotyo. Ya que este historiador judío he'i fariseo jey voi hi'ái. Mba'etekói. Nació, descendiente de sacerdote jey he'i. Nació he'i en el año 37 he'i. Después de nuestro Mashiach, de nuestro Mashiach Yahoshua. Eguatamína 37, en el año 37 he'i. Más o menos en el año 37 onase che. Ha igustohaitépe oñepyrũ jave ko'ã sí, 30, en el año 37 ha'e onase. Ha omano he'i en el año 100, sí, más o menos pe oscribí va'ekue Apocalipsis tiempo iviai omano, Juan, Quiere decir que alguna cosa ohecha ha omombe'úta ñandéve péva, porque ha'e ohecha, sí, ohecha umi discípulo-kuéra, ohendu umi discípulo-kuéra Yahoshua umi cosa ha'e oscribi, sí, pehekamíntena. Flavio Josefo, historiador, en su escrito Antigüedades Judías, libro 13, sección 10, versículo 6. Mba'e he'i upépe ha'e? Flavio Josefo he'i upépe, Los fariseos habían introducido prácticas recibidas de los antepasados que no se encontraba en la Torá o ley de Moisés. Mba'e he'i ha'e? Que umi fariseokuéra ojapo ra'e peteĩ, ojapo jey la ley aparte ha omoinge hikuái upe los 613 ley apyte de Moisés-pe, Yahweh ome'ẽ va'ekue, ombojehe'a. Héẽ, ma'ẽmína hína. Habían introducido prácticas recibidas de los antepasados que no se encuentra en la Torá, en la ley de Moisés. Por eso lo rechazaron los saduceos, péva otro grupo, ko'ã saduceo otro grupo jey. Héẽ, ha'ekuéra jeýnte oikopa upépe, oiko vaipa hikuái. Mba'ére, mba'ére ko'ã saduceo raka'e ndoaceptái chupekuéra la upéva upe ley? Porque ha'ekuéra he'i que solo hay que observar las leyes escritas de Moisés, he'i Flavio Josefo avei. Y no de la tradición oral o obra de la ley. Mba'emi. Aleéta peẽ castellanoite pono peñekonfundipa la mba'épa la ha'eséva. Los fariseos habían introducido prácticas recibidas de los antepasados que no se encuentran en la Torá, o sea, ley de Moisés. Por eso lo rechazaron los saduceos, que dicen que solo hay que observar las leyes escritas de Moisés y no de la tradición oral, o péa obra de la ley, he'i. Sobre en particular, he'i, se han producido grandes discusiones. Los ricos se inclinaron por los saduceos, mientras que los fariseos contaban con la simpatía de la multitud. Máva omombe'u péa? Flavio Josefo. Jarekóiko upe documento oĩ. Moõ jatopáta jaikéta Google-pe ha jaescribíta upéicharõ upépe Flavio Josefo. Ha o eikuaasérõ chugui igual la cosa biografía. Ha la reikuaasérõ la upéva upe libro katu héra Antigüedades Judías, libro 13, sección 10, versículo 6. Ha upépe ha'e oexplica ndéve ke ã fariseokuéra omoinge hague otro ley, aparte la ley de Moisés, ha upévare oiko vaipa hikuái ojedividi vaipa. Umi saduceo he'i, No, péva ndaha'éi ley de Moisés, péva ore ndorrespetamo'ãi. Ha oĩ he'i la umi rrikokuéra ojegia la umi saduceokuérare, ha'ekuéra ogiátante la jajapo porãtante ñande la mba'eháiko aja, la ley de Moisés he'i. Péro la puévlo común y corriente-pe katu umi fariseo omanehapaite, ipu'akapaite hesekuéra. Omoingepaite iñakãmekuéra la ley oral umíva. Upévarengo Jahoshua oúkuri hetaitei ojodiskuti hendivekuéra. Texto de apoyo bíblico, Ezequiel 20, 18, upépe he'i claramente he'i pe profeta he'i oñemongetaha he'i upépe sus leyes he'i, nde'íri mis leyes nde'íri Yahweh, sus leyes he'i. Marcos 7, 6, 13, heẽ, péva ña jaikuaáma de memoria, pe oje lo mitã oimo'ãhápe ojediscuti kure ro'óre hikuái, nahániri, ndaha'éi tembi'úre upépe ojediscuti, upépe léire hína, doctrina-re. Ustedes me honran de labios para afuera y su corazón está lejos de mí, he'i, porque han puesto por validez o han practicado doctrina de hombre y han anulado la palabra de Elohim Yahweh, he'i. La quinto mandamiento-pe he'i honra padre y madre, ha peẽ katu pemoĩ la pende obra de la ley-pe o la pende ley oral o tradiciones de padre-pe peje, basta con que orahapa la tupao guasúpe hikuái la iñofrenda la misma cosa jeýnte he'i. Batamína mba'éicha okambia hikuái. Ha péva py la Flavio Josefo he'i ave, umi, ha'e oscribi hína. Ha fariseo-kuéra he'i, ha'e fariseo he'i, ha'e ha fariseo-kuéra he'i, mba'e oñerromanisa'imi kuri pya'e. Ha'ekuéra omoinge peteĩ léi he'i, oikuaa porã hína si ha'e opredica va'ekue upéva hína. Omoinge peteĩ léi la Moisés léi umíva apytépe he'i ha oiko vai umi saduceo ndive he'i. Ha bueno, ha péve jarekóma. Mateo 23, 3-pe jarekove ótro ha Primera de Corintios 14, 34. Upépe umi kuñakuéra omboju mbotypasévape g̃uarã, upévango había sido pe léi talmúdica-pe nde'oĩ ra'e, ndaipói la Torápe la kuña nde'íri ha mba'eve. Ni una parte los cinco primeros libros-pe ndapetopamo'ãi la kuña noñe'ẽi arãha la ndaipórigua. La oĩta oju mbotypaitéma la kuñáme. Upéva nde'iséi avei ke la kuña ojeagarrárõ ha oreko poder y autoridad peteĩ congregación-pe la okomanda jey kuimba'ekuérare. No, no, no. Ndaha'éi upéva la jadefendéva hína, sino Ndaha'éi la oje'emo'ãháicha la kuña nde'íri ha mba'evete oĩ. No, upéva oñenuhẽ ra'e léi orálgui ra'épy, Primera de Corintios 14:34. Ha upéva jetopáta hína ág̃a estudia vove las leyes talmúdicas, ehekárã Talmud, leyes talmúdicas, ehekárã. Ha upépe etopáta umi umi léi oĩ. Talmud, Talmud, upéicha escribí. Ha upépe etopáta ko'ã. Upéi ótro Mateo 5:43-pe. Upépe jatopa jey ótro oĩ la ha'ekuéra mba'éichapa ombojo'apy. Ha opágui la opokonfundipaite ra'e. Ahakuete omaleéta péa, péa che igustoitei che ndakuri que ajapo la che comparación-gui. Ko atudiapa raẽ ko'ã ndaha'éi la jara nemalee peẽme hína. 5:43, 5:43, y oísteis que fue dicho, he'i, Amarás a tu prójimo, y aborrecerás a tu enemigo, he'i. Moõiko péva ko léi oĩ pe y aborrecerás a tu enemigo? Ve? Léi oral-pe mbora'e oĩ, porque la, la, la Torápe he'i, Amarás a tu prójimo como a ti mismo he'ínte la Torápe. Upéva jatopa este Levítico 19, 18-pe. Péro ko'ã rabino-kuéra ha fariseo-kuéra la iléi oral-pe o la obra de la ley-pe omoĩ chupe, Y aborrecerás a tu enemigo. Héẽ, na'ãme. Hacha, ombojoapyjey hikuái. Héẽ, ha mba'e he'i chupe Yahshua? Péicha he'i la pende léipe hína he'i chupe. Héẽ. Péro che ha'e peẽme, pehayhúta la pene enemigo-pe ha pebendecíta la pene maldecíape. Ha'e ou he'i chupekuéra la, tal, la, mba'éicha tio la obra de la ley pe ha'ekuéra oĩ oodiarãha. Péro ha'ekuéra he'i chupe, no, Yahshua ou he'i chupe, la Torápe, la ley de Moisés-pe he'i ehayhu'arã. Che ha'e peẽme pehayhu'arã. O sea, peẽ peẽ pembo'e la pene mandamiéntope peodiarãha, péro la, la ley de Moisés-pe, amarás a tu prójimo hína, péva hína la tuju. Ha bueno, Pévape ko ryke'y jahesakãvemiémane peẽme. Mba'ére ajapo péva? Ikatu hag̃uáicha ág̃a jaike vove la capítulo 2, 3, 4, 5-pe de Gálatas-pe ág̃a jantendéma mba'épa la oikuaa. Pehendu vove che ha'e ág̃a obra de la ley, o sea, petopa vove la pende Biblia-pe, obra de la ley. Entonces, leyes de, o tradiciones de los padres he'ihápe hína. Entonces, quiere decir que upéva ndaha'éi hína la ley teetéa. Yahweh ome'ẽ va'ekue Moiséspe, upéva otro. O sea que la oñeanula va'ekue, la oñeanula, la ndovaléiva, la Yahshua ou va'ekue oanula hína ko'ã obra de la ley. Ko'ã oinventa va'ekue ko'ã yvyporakuépe, ha'e ndoúi oanulávo la léi teete Yahweh ome'ẽ va'ekue Moiséspe, ha upéva jatopa Mateo 5, capítulo 5, versículo 17 al 19 peve jatopa upéva. Oĩetéma ryke'y, péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe hína que hembiapo joaitéma lo mitã por lado omopárambáma ñande he'i. Péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo ko aragua, péva ha'éva hína Ka'ay ha Torá. Jajotopáta vokoieténte maymáva oñe'ẽ peẽme Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Shalom, shalom.